Oh, injo paeng Deng anu, Deng Sangnging, eh. Iya, mamo ni main ikan. Weh, ngapa mi tu kodi bayar-bayar angkari kodong, eh? Nah, lima mako, nganre mako bannang-bannang. Ka lima mako pencairan anu, mekar, apa tena bayar-bayar kodong. Cini' catatannu tena pada taisi kodong, eh. Pencairan. Tena mako kadang-kadang punna anrinni jadi lorong, ah. Anu kaguarrang punna pencairan. Pencairan, kamma dia baju anak sekolah. Ai, tena nakamma injo, tena cocok. Tena motere' modal, ah. Pencairan. Apai? Makanya, enne mako rombate, makanya bannang-bannang apa? Ambattara mani sapatu. Apa? Apa? Baik pencairan. Tena bannang anu, jaina, eh. Subangi di sini, lagi balik. Kamu apa nalaki di sini? Kammangi tau, apa bayar lagi? Teja. Teja, tau, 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 kue nakke, nampa, anu, main nagi rodong. Pokokna ammuko bayara' memang iya. Ya, janji tau kan siapa iya. Rolo ammuko dende kerja kita. Teja nakke, nampa kan nakke. Nah, nah, teja pun kan. Bayara' memang ammuko na, tena kuero. Weh, eram meja kapale. Teja. Teja kotor.